CPS forward. Forward to multi-party democracy forward. Phansi kambuso wamswati phansi. Comrade naku lesifuna kusho namuhla. Khuluma kombe. Ukuthi comrade lokuthi la Singsource the United Democratic Front. Ukuthi one. Siyamuva mswati yakhuluma. Lekuthi angabulala emaswati bese uba ne-right to sovereignty. Sikutshela umhlabhlakene namhlaloku ukuthi ngalelilanga ubulala lamaswati, ngalelilanga uyafaka emajele, ngalelilanga uwenta abatikubela, kulelilanga ulichamela nelolungelo lokuba ne-right of nalabo mangololo bemasayidila mkhathini wethu labo ingahlali impendulo okhuluma nebo mangololo ngidangidubula ukuthi mhlabhlangene akazi ukuthi umgilati nasekaphulele abantu labangetulu kumashumi lasikhombisa abopha abantu labangetulu kwa-700 sithi loyo mntu loyo sowude lilungelo lokulida sawuphela umsebenzi angeke kulanwe kangwane kukhona abantu lababoshiwe kukhona abantu labaphulewe angeke usebenze nje kube nomali kuthule nje kube nomali ngicabanga ukuthi lo Christmas lesiyabuya ngeke kube ngiChristmas Comrade sithi ngamunye la ngamunye nangenhlangano Masithise nalabafati bemaphoyisa lemakhaya. Bese sithi la kangwane njengeke lo December wonke ungalalwe ekhaya kungayiwe emsebenzini ume lo mnotho uthinzi abasasithusi angeke singafanga bunganjani laba nabanye bafile information lesiyitholako la sicela nisibambise la ekuthenini wonke lona le information lethi kunebantu labathethwe amaphoyisa bathinze leadership yebo babathethe SNS now bakhombisa amandla bathethe ama-CID bengalapha